Nou vinn avek nou size, nou kontigne. Bismillah. Ladernie fwa kan nou ti aret lor, kan nou pe lir shahada, la ilaha illallah, kouma nou dir a sak fwa, sorry, ena enn negasion, ena enn afirmasion. Negasion vedir nou retir tou. Pena okenn ilah. Ilah, kouma nou finn dir, nou res repet li a sak fwa, se sa kalite ki fer mwa imilie, ador, kontan enn kikenn, ki fer mwa vinn, kouma dir, nou dir bien, so esklav. Pa fer ou kas, pa fer ou travay, pa fer ou fami. Ena enn sel ilah, se zis Allah. Se zis Allah. Kan nou ti get li, dan din Islam montre nou, ena set kondision. Vedir kan enn dimoun pe dir, la ilaha illallah, li oblize aksepte sa set la. Bizin ena sa set la andan li. Li bizin resanti sa set la. Sa set la bizin aplikab lor sa parol la. A se moman la, apel li shahada. E non pa li sifi li zis dir li koumsa. Kouma nou ti dir, alhamdulillah, enn dimoun vini fer namaz, letan ou gete li dibout laba, li met enn ti sot, be, ki'nn arive? Non, be, enn fwa mo'nn fer namaz, leker prop, manti. To pa'nn amenn kondision namaz. Enn, pankor ariv so ler. Deziem, to'nn vir twa direksion pa kibla. Trwaziem, to awra pa kouver. Katriem, to pa'nn fer wazou. Nou ti enn lalis, nou donn li. Letan li get sa lalis la, li gete sa. Dir li, sa mem ki apel kondision namaz. To oblize fer sa pou ki lerla to debout pou to namaz konte. Donk, premie ki nou ti gete, lakonesans, sa ki nou ti fini pran, al-ilm. Vedir, enn dimoun bizin konpran kan li pe dir la ilaha illallah, fodre vreman li kone. Wi, vreman, ena enn sel ilah. Kan nou pe dir ena enn sel ilah, se to pa dir li kouma twa to oule, to pa apel li par twa to non, non, non. Enn sel ilah, se limem Allah. Pena sorti de la. Pa vinn dir non, ena enn sel ilah, me selman li apel li par enn non, sannla apel li par enn non, fos. Enn sel ilah la, se zis Allah. Deziem, se lasertitid. Al-yaqin. Al-ilm, deziem, se lasertitid. Al-yaqin. Vedir, kan nou pe dir sa, nou bizin pena okenn dout ladan. Fodre nou sir 101 % ki pena okenn ilah exsepte Allah. Malgre konbien kiksoz liv ena kapav vini donn nou. Sorry, mo pou kapav lir tou to liv, me selman li pa pou sanz nanye dan mwa. Parski ena enn sel ilah, se Allah. A enn nivo, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe asize kot Kaaba, kan bann sahaba dir li, "Ya Rasoulallah, fer dua pou nou." Li dir, "Sertennman, zot enn pep ki prese. Bann ki avan zot, ti pe met zot dan disab. Zot latet deor. Ti pe dir zot renons la ilaha illallah. Zot dir non, bann la koup zot latet." Koupe. Pa koup li par likou sa, me koup li lor krann la. Koup krann la kouma la, ouver sa krann la koumsa. Sitan zot ena sertitid ladan, frer, zot pa renons sa a okenn moman. Lakonesans, lasertitid, trwaziem, se lakseptasion, al-qaboul. Trwaziem, se lakseptasion. Fodre li enn kiksoz ki leker la, li aksepte li. Pa bizin ou forse. Pa bizin ou fer sanblan. Pa bizin ou dire ou fer li part-time. Non. Dan mo leker inn ankre. Mo'nn kone avek tout sertitid e mo leker inn aksepte li. Ena enn sel ilah, se zis Allah. Mo pa pou fer larogans pou mo rezet li. Mo pa pou les mo ego dominn mwa. Lexanp ki nou ti done ladernie fwa, se Faraon. Se Abu Talib. Abu Talib rekonet. Abu Talib rekonet ki so neve, se le mesaze d'Allah. Li rekonet, frer. Me selman lor lili lamor, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir la ilaha illallah, mo intersed pou twa zour qiyama. Bann ki alantour de li ki dir li, Aster la to pou renons sa la. Pandan konbien tan to'nn ador enn lot? Aster la, aster to pou kit sa la. Mo dir sa ego la manifeste sa ler la. Sa ego la manifeste. Li pa rod renons sa ki li ena. E sa, li lour sa, frer. Pou dir li fasil. Nou pran lexanp kri ki ena dan bann masjid. Ninport ki masjid. Kifer kan ariv eleksion, ou trouv ena lager? Kifer? Be, frer, ou anvi vini, pran papa. Parski pou al reponn kot Allah sa. Non, ou kone pandan 15 an, mo'nn diriz sa masjid. Aster zot pe rod met mwa deor. Pa pe met ou deor, bay. Inn ariv laz, get ou laz. Me li pa le larg sa sez la, wi non? Pa le large. Kan inn trap sez di pouvwar, pa kapav large sa, frer. Allah tousel kone ki dimie li ena lor la. Kan ou trouv ena pe lager dan bann eleksion de bann pei, kifer sa? Ou krwar vremem li anvi servi pep la? Non, frer. Parski ena kiksoz, sa ego la, kan inn fini gagne, li pa le large, li pa pou large koumsa. Be demin, imazinn ou, enn dimoun inn gagn sipa konbien kas. Si li zis dir la ilaha illallah, bann la dir to kit tou to kas la, to ale. Konbien bann frer, bann ser ki andeor Lislam, letan zot retourn ver Lislam, inn ariv zot sa. Si to dir la ilaha illallah, vedir to vinn mizilman, ok, nou dezerit twa. Letan li get alor, ki ena, frer? Ena enn fortinn. Ki ou dir? Li aksepte sa la oubien li kite? Pa get pou li, get pou nou. Pa get pou li, get pou nou. Demin nou pas dan enn tes parey. Sa se lakseptasion. Sa se lakseptasion, lakonesans, lasertitid. Trwaziem, se lakseptasion. Wi, kan inn dir mwa la ilaha illallah, pena okenn ilah eksepte Allah, mo aksepte li, mo tini ferm lor la. Katriem, mo soumet a li. Mo al konpran ki sa mo ilah la, li pa selman zis fer namaz sa. Li tou kiksoz ki fer mwa vinn kouma enn esklav, vinn kouma enn serviter pou sa ilah la. Me mo fer sa zis pou Allah, mwa. Mo fer sa zis pou Allah. Mo pa kourbe, mo pa prosterne, mo pa imilie mwa, eksepte devan kisannla? Devan Allah. Lasoumision. Ariv sa ki ariv, mo soumet zis a Allah ek so lalwa. Kantite to pou fors mwa, mo pou get twa. Kantite to fer domine avek mwa, mo pou get twa. Kifer? Parski sorry, mo pou kapav soumet a twa, to enn insan, twa. To lalwa, lalwa insan. Mo soumet zis ar kisannla? Ar lalwa Allah. Parski mo enn kikenn ki dir la ilaha illallah. Dan sa mo ilah la, ladan mem ena kwa? Ena sa soumision, pa zis dan masjid, me dan nou lavi de toulezour. Demin, mo ena pou amenn enn lartik. Sa haram, sa halal. Sa ki haram la, mo gagn mo profi lor 100, sannla la, mo gagn mo profi lor 10. Sannla la vann, koumadir, ti pate. Sannla la, ou vann de par mwa. E inn fer kone Allah inn fer sa haram. Mazine, linterval novam, desam pe koste, travay pou donn bal. 8 mwa, ou pa'nn bien travay, ou ankor dwa lokasion. E zanfan so leson, ou pa ankor fini peye. E sak fwa ou pase, propriyeter lakaz get ou traver. Ou dwa. Lakel lartik ki ou amene la? Pa reponn, frer. Pa reponn. Li tro fasil aster la pou mo dir, non, mo amenn sa, mwa. Pa koumsa, frer. Kan vreman mo pas ladan, lerla mo pou konpran. Wallah, eski mo aksepte sa la ilaha illallah, mo soumet la? Sorry, mo pa pran kont. Me to ena det, pa fer nanye. Parski kan mo finn dir la ilaha illallah, get ki Allah dir mwa, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, li'nn atrap, li finn kranponn avek lakord pli solid. Sa lakord, sa lartik la, li feb sa, li feb sa. Lakord rafia sa. Sa lakord papie mouslin. Lakord pli solid la, se kan to soumet twa a Allah. Pa bizin mazinn lot lakord. Mazine touletan, si mo'nn soumet a Allah, samem lakord pli solid ki ena, frer, nanye pa pou ariv ou dan lavi. Ena sa konviksion la. Si mo'nn soumet a Allah, pa bizin kone kisannla pa pe gagn mwa, kisannla pe rod fer mesanste ar mwa, kisannla pe, pa bizin ou gagn so traka la ou. Ou bizin gagn zis traka soumet ar kisannla? O Allah. Les leres Allah pran zot sarz. E katriem, sorry, e sinkiem, apartir de la, nou vinn avek sa ki pou azordi. Vedir kan nou finn get lasoumision, nou finn get lakseptasion, nou finn get lasertitid ek lakonesans, kat avan, nou get sinkiem pou azordi, as-sidq, laverite. Ki vedir sidq? Get ayat Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Sa ayat la ki trouv dan le debi de soura 30 de soura Al-Ankabout, Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski bann dimoun panse zot zis dir zot krwar dan Allah e Allah pa pou teste zot? Sertennman nou finn teste bann ki avan zot, afin ki Allah konn bann veridik. Ki vedir as-sidq? Veridik. Tann bien, frer. Nou bizin konn fer bien ladiferans. Mo lev lame, mo fer dua. Mo fer dua zis avek Allah. Sa se lasinserite. Zis pou fer Allah plezir. Sa se lasinserite. Kan mo pe demann Allah dua, mo pe gagn lakonviksion Allah pou donn mwa sa ki mo pe demande la. Sa apel sa as-sidq, veridik. Mo ena konviksion ladan. Fer bien ladiferans. Lasinserite, se ki mo demann avek Allah, zis pou, mo pa demann ar personn, mo fer sa zis pou fer Allah plezir. As-sidq, sa ki mo pe dir dan mo dua la, o Allah, to donn mwa sa, parski ofon de mwa, mo ena enn kalite dan mwa ki fer mwa kone apar Allah, personn pa kapav donn twa sa, donk demann zis ar li. Sa apel sa as-sidq. Dan sa ki mo pe dir, mo sinser dan parol la. Vreman mo pe mean sa. Ladan se bann ipokrit ki pa gagn sa. Bann ipokrit, kan zot pe dir, eski zot veridik dan zot parol? Zot pa veridik dan zot parol. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura 63, إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Kan bann ipokrit vinn avek twa, zot dir, nou temwagne tomem le mesaze d'Allah. Tann sa la. Nou temwagne, نشهد. Zot prononse, zot prononse. Zot dir, to le mesaze d'Allah. Eski kan zot pe dir sa, zot pe mean sa la, e zot pe sir sa ki zot pe dir la la? Nou pa pe koz dout la, hein? Nou pe koz, eski zot veridik dan sa kiksoz la? Non, frer. Ou kone azordi pou nou kouma li vini? E, demin mo ena enn travay la. E, gagn koudme ar twa. Ale, korek, twa demin, inshallah. Twa avek to bann inshallah la. Kifer? Parski sa dimoun la, kan li dir, ou kone li pa pe mean sa ki li pe. Li pena veridik dan li. Li pena veridik. Me par kont, ena dimoun, kouma li dir ou koumsa, ale, ok, demin, inshallah, twa. Ou ale trankil. Kifer? Parski sa dimoun la, kan li dir ou wi, so wi pena nou aksepte li mor. Vedir kan li dir ou sa wi la, li veridik ladan, wi non? Pli gran lexanp pou nou mazinn sinkiem kondision de shahada, as-sidq, se hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari. أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم أحد: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر، أيكفر الله عني خطاياي؟ قال: نعم. فقتل. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لقد صدق الله فصدقه. Enn personn, parmi bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam dir zour Uhud, "Ya Rasoulallah, ki to dir si mo lager dan sime Allah, avek pasians, dan rod rekonpans avek Allah, san ki mo rekile, san ki mo per kiksoz? To panse Allah pou pardonn mwa?" Li pe poz kestion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, Allah pardonn twa." Met sa senario la devan ou la, hein. Lager Uhud pou koumanse la. E enn batay dan Islam, avan li koumanse, ena trwa diel ki vini, trwa diel. Vedir enn manze fas a fas avek sab. Fode trwa koumsa. Lerla kouma sa trwa la fini, lerla de larme la manze. Lager Uhud pou koumanse la. Sa sahaba la vini demann sa, "Ya Rasoulallah, si mo al lager sinserman, mo atann rekonpans avek Allah, mo pa pou kile, mo pa pou per, e Allah pou pardonn mwa?" On dire li pe aksepte fer sa pou li gagn kwa? Le pardon d'Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir li? Wi. Sa personn la, li dir, "Mo fer serman, mo swete ki enn fles pers mwa la." Li pran so lami, li montre so lagorz. Li dir, "Ya Rasoulallah, mo swete ki enn fles pers mo lagorz la e li sorti la avek mwa." Li pe koz avek kisannla? Avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pe exprim so swe kouma li anvi gagn lamor dan semin Allah. Frer, lager termine. Letan bann sahaba trouv li, exakteman kot li ti pran so ledwa, li ti montre, sa fles la inn rant la, e kot li'nn montre pou sa sorti, sa fles la sorti la. Zis sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon, li ti veridik avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn veridik anver li. Vedir kan li pe dir sa, vreman li pe mean sa kiksoz la, wi non? Vreman li pe mean sa, frer. Vedir demin dan ninport ki difikilte ou ete, kan ou lev lame, "Oh Allah, tir mwa ladan, oh Allah, ed mwa, fer mwa sa, oh Allah, azan pou done la, non?" Pa pe fer kalite dwa la. "Oh Allah, tir mwa ladan, parski mo kone ena zis twa, apar twa, personn pa kapav tir mwa ladan." Mean sa ki ou pe dir la dan ou dwa, frer. Mean li. Mazinn sa sahaba la. Mazinn ou, get so lekor kom li ete. Li'nn montre zis la, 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 la. Me selman sa moman ki li pe montre la, li pe mean sa kiksoz la, wi non? Vremem sa fles la rant la. Eski sa dimoun ki'nn tir sa fles la ti konn sa li? Kisannla ki realiz kiksoz lor sa later la, frer? Se Allah. Kan ou veridik anver Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou veridik anver nou, frer. Sa se pa lasinserite. Lasinserite, li pou vini la. Siziem, li pou vini la. Lasinserite, se enn lot kiksoz. Et veridik, se enn lot kiksoz. Donk, sinkiem, se as-sidq. Apre avwar ki ena lakonesans, lasertitid, lakseptasion, lasoumision, sinkiem, se et veridik dan sa ki nou pe dir. Vedir nou pran li aster kom enn kondision de la ilaha illallah. Kan mo pe dir la ilaha illallah, ser frer, ser ser, fodre sa lekor la resanti vreman. Pena okenn ilah apar twa, o Allah. Nou veridik dan sa ki nou pe dir la. Fodre vreman mo lekor rekonet, sa leker la bouze. O Allah, ena zis twa kom ilah, pena personn. Nou veridik dan sa ki nou pe dir la, frer. Mem kantite ou pou montre mwa tousala, mo kone tousala pa ilah. Ilah se zis mo Rob sa. Se zis twa, o Allah. Siziem kondision, se la ki lasinserite vini. Se la ki lasinserite vini, frer. Se ki san okenn dout, kan nou pe dir sa, nou bizin dir sa zis pou fer li plezir. Nou pa dir sa pou dimoun tande. Nou pa dir sa zis pou gagn tit enn mizilman. Nou pa dir sa zis pou, bliye tousala, frer. Et sinser anver Allah. Fodre vreman kan nou pe dir sa, sa leker la pe rod zis so satisfaksion kan pe dir sa. Pe rod zis so plezir, pe rod zis so rekonpans, sa tou. Sa se siziem kondision. Siziem kondision, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq fa'budillah mukhlisan lahud-din." Ador Allah sinserman. Sinserman. Vedir kan to dir la ilaha illallah, pa dir sa pou dimoun tande. Dir sa zis pou Allah rekonpans twa. Sa ki Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, celui qui se dernier parol se la ilaha illallah, yabtaghi biha wajha Allah. Li rod leplezir d'Allah ladan. Li anvi trouv Allah atraver sa parol la. Vedir, li dir sa zis pou fer Allah plezir. Sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dakhala al-jannah, li pou rant dan Jannah. Celui qui se dernier parol se la ilaha illallah. Donk, sa sinserite la, li la, frer. E pou nou sirtou fer diferans ant lasinserite ek et veridik. Vedir, premie, se lakonesans. Deziem, se lasertitid. Trwaziem, se lakseptasion. Katriem, se lasoumision. Sinkiem, se laveridik, et veridik. Siziem, se lasinserite. Setiem e dernie kondision, se al-mahabba, lamour. Fodre nou kontan sa ki nou pe dir la. Ser frer, ser, lamour se enn feeling. Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan leker zanfan Adam. Sa li manifeste kan nou finn et atire par enn kiksoz. Enn fwa ki enn dimoun finn ena lamour pou enn lot, li pa trouv okenn difikilte, okenn problem, okenn sousi. Enn de bann pli gran lexanp ki, inshallah, mo pou sit ou, pou konpran ki apel lamour, answit nou oblize travay li dan nou leker pou nou ena lamour pou Allah plis ki ninport ki, kisannla. Fer koumadir demin nou pe asize la, nou madam lao pe ekout leson, ena enn tipti ki vinn ar nou, nou zanfan, 2 an, 3 an koumsa, li vinn anba, me selman li fer twalet dan so kous. Nou tou pou koumans santi la. Nou tou pou koumans santi sa, parski nou zanfan sa. Li pe galoupe toutotour. Letan mo pou dir, kisannla so zanfan sa? Papa la mem pa pou dir mwa. Papa la mem pa pou dir mwa. Aster si li pran zanfan la, ki li pou fer? Dir mwa. A ki dir so mama? Sa so zanfan la. E nou tou inn santi sa la, wi, non? Letan kit sa avek so mama. Get sa mama la, li. Li pran li, li amenn li kot saldebin, twalet laba. Ayo, li tir linz zanfan la, li larg so kous. Get ki to'nn al fer. Li pe gagn loder la, li zis la, wi, non? Me selman, eski li pe resanti sa loder la, la? Li ploy sa kous la koumsa la. Pena legan nanye la, hein? Li lav so zanfan, li remet lot kous, li met so parfin. Avek ki lemosion li pe fer sa la? Avek enn lamour li fer sa, frer. Kan li fer sa avek enn lamour, eski li pe gagn loder tata la? Kan li pe fer sa avek enn lamour, li pe gete si pa pe gagn dan so lame la? Li pe gagn letan gete si pa so rob inn mouye, si pa so, li gagn letan get sa la? Li pe gagn letan gete si pa tou sa dimoun inn gagn loder la? Parski sa se mo zanfan sa. Mo bizin met li dan prop, wi, non? Sa ki apel lamour, frer. Enn monk res lor montagn lao, li pe ador so Bondie, kone enn ki ena iman, so iman pous li pou ena lamour pou Allah plis ki sa. Parski Allah ki'nn dir nou sa, "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Bann ki ena iman, zot kontan Allah plis ki sa. Subhanallah. Get kouma, kan enn dimoun pe dir la ilaha illallah, li oblize devlop lamour pou sa ilah la. Li oblize, li oblize. Se enn kondision ladan. Fodre li kontan li. Fodre li kontan ki vreman pena okenn ilah apar Allah. Pli devan, pou nou termine, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Dhalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum." Sa se bann ki, on dirait, inn repous de sa ki Allah finn fer desann. Allah finn anil zot bann aksion. An dot mo, kan enn personn pena sa, exsepte kwa? Exsepte ki tou so bann aksion pou et anile. Donk, dernie kondision, se kwa, ser frer, ser? Se ki kan enn kikenn pe dir la ilaha illallah, fodre li kontan ki pena okenn ilah exsepte Allah. Sa lamour la bizin fer li pa fer so somey pas avan pou fajar. Bizin fer li pa fer so travay pas avan pou Zohar, Asar. Bizin fer li pa fer so lafatig pas avan pou Magrib. Bizin fer li pa fer so dine pas avan pou Isha. Bizin fer li pa fer so lafami pas avan pou lobeisans Allah. Bizin fer li pa fer les so febles pou so tizanfan vinn avan lamour Allah. Tousala koumans rant ladan lafer. Parski mo enn dimoun ki dir la ilaha illallah, e kan mo dir sa, mo kontan mwa. E kan mo kontan sa, vedir pena personn ki mo kapav kontan pou pas avan sa. Sa se set kondision, frer. Premie, se lakonesans, kone. Deziem, se lasertitid. Trwaziem, se lakseptasion. Katriem, se lasoumision. Sinkiem, se et veridik. Siziem, se lasinserite. Ek setiem, se dir li avek enn lamour. Dir li avek enn lamour. Enn fwa ki nou respekte sa set kondision la, a se moman la ki nou la ilaha illallah pou amenn boukou aspe pou sanze dan nou lavi, ki li swa kote ibada, ki li swa dan nou lavi de toulezour. E sa ki pou avek nou, inshallah, nou kontigne lot vandredi dan mem ler. Me touzour, mo reatir zot latansion, bann frer, ser, se bann langazman ki mo'nn fini pran avan. Si zame dan bann lezot vandredi, lot semenn pou ena, inshallah. Me semenn answit, zot tann dir pa pou ena, oubien semenn apre pa pou ena. Mo redir zot, se zis lakoz bann langazman ki mo'nn fini pran avan. Mo'nn fini pran langazman nika. Me sinon, inshallah, enn fwa ki sa termine, okenn langazman mo pa pou pran dan vandredi, zis pou nou kontign sa rankont la dan vandredi apre Isha avek nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.